rahimakumullah, para ulama menyimpulkan syurutud du'a, syarat-syarat doa, allati la budda minha liyasihhad du'a, yang tidak boleh tidak daripada syarat itu agar doa itu sah. Nah, bila doa itu sah, jadi ibadah. Kalau doa itu kada sah, kada jadi ibadah. Nah, oleh karena itu kita perlu mengetahui apa-apa persyaratan sehingga yang kita mohon kepada Allah itu bisa dinamakan doa ngarannya. Bukan hanya sekedar permohonan, bukan hanya sekedar permintaan. Al-Imam Al-Hulaimi mengatakan syarat doa itu ada 11. Ibnu Hajar menambah lagi. Imam At-Tarrasusi menambah lagi. Sehingga dijumlahkan menjadi 15 persyaratan sesuatu sehingga berhak disebut doa. Satu syarat kaluputan, maka itu sudah tidak sah. Syarat sembahyang lima. Masuk waktu, suci, nutup aurat, menghadap kiblat, kan? Nah, sabuting haja kadada, kada sah sembahyang. Nah, begitu pula doa, sabuting haja kadada syaratnya, kada sah doanya. Bila kada sah doanya, jauh lawan kabul, bapahala haja kada. Doa itu bisa kabul ibadah dahulu. Nah, doa itu setelah jadi ibadah, nah, kemungkinan hanyar bisa kabul. Kalau doa itu kada ibadah, itu kada bisa kabul. Kalau kabul tuh istidraj ngarannya, lanjuran dari Allah, kada baik nitu. Nah, yang pertama syarat doa, an la yakunal mas'ul mumtani'an aqlan aw adatan kanuzulil ma'idah minas sama wa ihya'il mauta illa linabiyyin aw wali. Bahwa tidak ada yang diminta itu tertegah pada akal atau adat. Nang kita minta ini kepada Allah kada bertentangan dengan hukum akal dan hukum adat. Artinya nang kita minta tu nang wajar-wajar. Nang minta itu nang normal-normal. Nang minta itu nang disuruh meminta. Jangan meminta nang mustahil. Jangan meminta nang bertentangan dengan hukum akal. Dicontohkan kanuzulil ma'idah minas sama, seperti turunnya makanan dari langit. Nah, inya berdoa, "Ya Allah, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama." Ya Allah, turunkanlah makanan setalam langsung dari langit. Nah, ini kada doa ngarannya. Ini mahulu-hulut ngarannya. Kada doa, jauh lawan bepahala. Kenapa? Karena itu kada doa. Kenapa kada doa? Nang dimintanya itu bertentangan dengan akal atau adat. Atau ka ihya'il mauta, menghidupkan nang sudah mati. Allahumma ahyi ummi, ya Allah, hidupkan ibuku, umpamanya ziarah ke kubur mama. Kecuali nang boleh minta itu nabiyin, nabi, aw waliyin, atau orang wali. Nah, kalau nabi atau wali itu kada jadi soal. Kalau orang-orang biasa kada boleh minta kayak itu. Jadi syaratnya nang pertama, tidak adalah nang diminta itu bertentangan dengan akal atau adat. Dan Allah bisa memberikan kepada kita sesuatu yang bertentangan dengan akal atau adat. Tetapi kita kada minta. Bisa. Seperti apa contohnya? Kita lapar. Nah, kita lapar. Ya Allah, inni ja'i, Hamba ini lapar ya Allah. Nah, tiba-tiba turun makanan dari langit. Nah, itu bisa terjadi. Boleh terjadi sebagai karamat atau maunah kepadanya. Tapi kalau kita minta, nah itu nang kada boleh. Yang kedua, syarat doa, an la yakunal mas'ul ibahata haramin, bahwa tidak adalah yang diminta itu membolehkan yang haram. Nang diminta ini supaya nang haram tu dibulihakan. Kita kada bulih umpamanya minum arak, kada bulih berzina, kada bulih judi, kada bulih riba. Ya, berdoa lawan Allah, "Ya Allah, hamba ni kasusahan. Bulihakan barang sakali hamba ni mancuntan umpamanya. Nah, bulihakan sakali barang hamba ini membuat riba." Nah, ini kada bulih. Itu kada doa ngarannya. Kenapa? Karena minta kepada Allah untuk dibolehkan sesuatu yang haram. Yang ketiga, an la yakunal mas'ul fasida, bahwa tidak adalah yang diminta itu rusak. Arti rusak ini bisa pengertiannya haram masuk. Maksiat. Kal mal wal jah lit tafakhur, seperti dia minta kepada Allah harta, kedudukan untuk bermegah-megah. Dia minta diberi Allah harta, diberi Allah kedudukan agar bisa berbangga-bangga, bermegah-megah dengannya. Dia minta kepada Allah sesuatu yang diharamkan Allah. Orang umpamanya mendaftar ke suatu pekerjaan, pekerjaan ini diharamkan oleh Allah, melamar ke situ. Lalu berdoa, "Ya Allah, lulusakan hamba mendaftar nitu nah." Nah, itu kada boleh itu. Syaratnya doa itu bahwa tidak adalah yang diminta itu rusak. Fasidan. Yang keempat, an la yakuna du'a ala wajhil ikhtibar, bahwa tidak adalah doa itu atas jalan mencoba. Mencoba. Cobai pang baca doa nini, jangan dicoba-coba. Sini nah aku membaca nah, mencobai pang kena doa ni mampan kada. Nah, kada kawa kaya itu. Mampan kada doa ini. Kita baca, nah, itu kada doa ngarannya. Kada ibadah. Kenapa? Karena tujuan kita ikhtibar, menguji. Yang kelima, an la yasta'zimal mas'ul, bahwa dia tidak menganggap besar permintaannya itu. Jangan menganggap besar permintaan kita nih. Sebesar apapun yang kita minta kepada Allah, itu kecil di hadapan Allah. Kaya apa nang kita minta lawan Tuhan diberi sehari 1 triliun, kecil bagi Allah. Kadada besarnya bagi Allah nang baharu nih. Nah, jadi jangan merasa asa kebanyakan minta lawan Tuhan, jangan. Jangan merasa besar. An la yasta'zimal mas'ul. Yang keenam, ayyuhassina zanna billah bi an taghlibal ijabah ala qalbih. Yang keenam, membaguskan sangka dengan Allah dengan bahwa harapan besar dikabulkan. Artinya kita berdoa ini kita sudah optimis dikabulkan. Hati itu jangan setengah-setengah. Asa ragu berdoa ini nah, asa kabul, asa kada, kada usah berdoa dulu bila ragu-ragu nang kaya itu. Nah, jadi kita banyakakan dulu perasaan kabulnya itu, hanyar kita berdoa. Karena bila mana kita berdoa rasa kabul asa kada, kita berdoa tu lain doa ngarannya. Kada jadi ibadah. Yang ketujuh, an la yasyghalahu du'a an faridatin hadirah, bahwa tidak adalah doa itu mengganggu, menyibukkan, melalaikan daripada kefarduan yang hadir. Misalnya kita berdoa, nah lalu kita berdoa ini ada orang buta handak gugur ke sumur. Nah, kefarduan kita saat itu menolong si buta jangan sampai gugur, bukan berdoa ini. Nah, kalau kita berdoa kada berpahala, kada doa nitu, karena kewajiban kita saat itu menolong orang yang dalam keadaan bahaya. Kita berdoa misalnya, nah ada kakanakan di pinggir kartak saurangan handak manyubarang, kakanakan halus balita. Nah, ini bahaya tuh, kada ada nang mangawani. Nah, kada usah berdoa dulu, urus kakanakan ini supaya selamat. Kalau kita berdoa, kada ibadah ngarannya doa itu, karena kefarduan kita nang hadir ada. Yang kedelapan, an la yadjara min ta'khiril ijabah, bahwa dia tidak kesal, tidak kecewa, lambat dikabulkan. Berdoa, berdoa ini sudah berpahala, sudah berpahala. Karena cukup syarat umpamanya, sudah jadi ibadah, sudah doa. Cuma sehari kada kabul, 2 hari kada kabul, lalu kecewa. Nah, lawan berdoa itu kan apa sudah berdoa.